tuguska bosio abagusi niko bagendereire kuburirwa kwenekia bunangocha baramu bunenchire moyo gochia kwenekia obomo bosio bwechikura chinene cy'umwaka bwechiri bubere 2025 ukona somo yego yomo ase ensemeria ya Gisusu ebunge ya Nyaribari Masabase county ya Kisii mu basorero yakabero mo senator bwe county ya Kisii Professor Sam Mungeri niga kwanira kugania gukororo kwa barai nabo igabana inchi kurwa soro ngorega gukwana nirio gerimo erinde gochikonyoro bokoreri borobuya nabo igamagendero kurwa serikali nene kabagambi abanda abaya n'abanda ababi nani nyasaye nero kurusyo lyo mobe moteania egento kyo kagera bakurere ikera tabatebeti nabera aba makosa sene bune umurai egento ko batebia nakia ko babuya ekero mugo chamo mutareramo igoti na ndisiko ya Biblia ekera Psalms 133 na kya ontebia na kere buya geta ba koraki bago chamo ogusioyo nchwamo onye telibo goteana muri moja kombolia baadaye ngongeri za quality nchwamo chwamo morabuna mochi ko baguchi bosio undetaranga mugambi oli bwesi lakini go chamo nchwamo tige bitina tige bero eribero nchwamo mugambe moite inchire yemo elio moelio ekona ngocha